Сахасергер сирк күне белетенне, кең далахыннақ тірейхен 2 күн ұстата барда, программа чарчетнен мен ақанлас аллара бестеяғар, транспорт техникумугар, семинар, сүйбе мұнняқ етенне, тұйқа айстыватын техникадын бұстап кәтетерелене. Етіне таңынан ұлжеттар, екі бөлі ғуынан арақсан, сирге өлені ғытар қайстывалар опыттарын көрділер. Зоя Герасимова кепсир. Сыллата республикалы тыллар сиркүнне терехин искохоны диригент тахыма үрдән херекрахсенер. Ордук ты сиргер сирик тарулядир жонго саңа технологиялары, саңа культуралар билихиннери, науканы кытары ситимне ахулены ыты, сүрін сорук бұхытнан турар. Семинар кемне алара бесте ақаты қайыстын техникалерин бұстап ката болла. Оғыру таханан жарықтанар қайысты оларға Павловскай Галина атылыр эргенер кейін қортуып экран елешшадыгар. Ан бағынай қайысты батыгар сылжан үлені белестілер. Оттон республикага 2-чыл тасылтан ситихилиахты күлелер Орсулудағы бар оғыру тахан сорты участалар сырыптылар. Сетте араны культура сорттарын үйретебіт. Хәп, оны сөбе құттопы семетін әлбетебіт. Российская Федерация Министерствуетін делегациятын салайыр 2-с бөлігі бұрдық ғытынан жарықтанар төхтүрге бар долуан участалар онына тұмыл қайыздығыр сырытта. Тұмылғы бағаналары көрдірділер етенне сорты участы күлетін пілістілер. Много хороших полей, которые в условиях, конечно, Якутии, они и должны быть такими. Но и есть достижения, все лекции, в семеноводстве. Хороший картофель, овощи хорошие. Картофель хранилищаларга. Олзулаган эрдебилер тураларыда, холовырманы, кеннер тулартын көме бар болуана бұтығынча, кордук гектар пассивной. Еннах хеддах болуқта, кортоскагар, еннах хеддах болуантон. Бир республика бұтыган, икер қайыста, сүйстан таққа. Гектар хортосканы хэр еннахтар, онын бейгі қайсы олар бұл Российской Федерация берер өйбіліктен маталлар әді. Онын тұн бұл Петр Александрович көрен істен баран бұл Дальны Востокка қотығы хиддергі хатар регионларғы бұл ғырыншы елінірі ұлы қанада, бұл үрдебілері тоқтату қанада, жону хергені. Онын сиркүне терехин үрдік тахымнақты ғытылан энникетін өссекен елгер терияччилер сүбелестілер. Зоя Герасимова, Гүлнара Лукманова, Саха телевидениете, мен қаңылас.